Кирек епле ӗҫе пурнӑҫланӑшӑн та кашнинчех вӑхӑтра шалу илмелле. Анчах та хӑш чухне тӗрлӗ кӑлтӑка пула ӗҫ укҫине вӑхӑтра тӳлеменни те пулать. Хӑш-пӗр пӗрлешӳсен ҫавна май пысӑк парӑмсем пухӑнса каяҫҫӗ. Ӗҫ укҫине вӑхӑтра тӳлессине правительство ҫуртӗнче иртнӗ ларура сӳтсе яврӗҫ. Паян республикӑра 24 пӗрлешӗвӗн 36 миллион ытла тенкӗлӗх парӑм пухӑннӑ. Вӑл шутра панкрута тухнӑ организацисем пур. Ҫука тухнӑ пулин те вӗсем хӑйсен ӗҫченӗсене кӗмӗл парса татман. Ҫак вӑхӑтри пӗлтӗрхи тапхӑрпа танлаштарсан парӑм шайӗ чакнӑ пулин те ӗҫ укҫине тӳлесе татма майсем шырамаллине палӑртрӗҫ ларура. Следстви комитечӗ саккуна пӑснӑ тӗслӗхсене тимлӗхрен ҫухатмасӑр кашни лару-тӑрӑва тишкерет. Пӗрлешӳ ертӳҫисем ӗҫченсем умӗнче хӑйсен яваплӑхне туяҫҫӗ. Предприяти ертӳҫисем харпӑр хӑй кӗсйинчен парӑма татнӑ тӗслӗхсем те пулнине палӑртрӗҫ ларура. Пухӑннисем ҫавӑн пекех халӑха турттарас ыйтӑва сӳтсе яврӗҫ. Саккуна пӑхӑнмасӑр халӑха турттаракансем йышлӑ. Ҫӑмӑл машина хуҫисем яваплӑха хӑйсем ҫине илмеҫҫӗ. Ҫавӑн пекех вӗсен харпӑр хӑй усламҫӑ пулнине ҫирӗплетекен хут та ҫук. Апла пулсассӑн вӗсен халӑха турттарма ирӗк те ҫук. Синкерлӗ лару-тӑру сиксе тухас пулсассӑн пассажир пурнӑҫӗшӗн вӗсем явап тытмӗҫ. Вӗсене пулах халӑха турттаракан тытӑм самай шар курать. Саккуна пӑсса ҫынсемпе ҫула тухакансене явап тыттарӗҫ. Ҫавӑн пекех малашне муниципалитетсемпе тачӑ ҫыхӑнса саккуна пӑсакансене тупса палӑртассипе калӑпӑшлӑ ӗҫсем пулмаллине каларӗҫ ларура. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Юрий Марков.